Lalu tidak sengaja, tatkala melepaskan belut yang melilit Haikap, Toothless malah menelan belut yang dia gigit. Hal yang tidak terduga terjadi setelah Toothless berhasil menyelamatkan Haikap. Ternyata efek dari Toothless memakan belut tersebut sangatlah aneh, di mana penglihatan Toothless menjadi kacau, serta tembakan Toothless yang menjadi berwarna merah, juga yang harusnya hanya bisa 6 kali, menjadi tidak ada habisnya. Fishleg yang terkena serangan tersebut langsung kesal, lalu dia pun menyerang balik dengan jurus baru Fishleg, yaitu putaran Ground Call. Hingga kemudian, Fishleg yang baru datang langsung menyuruh Midlag menduduki Toothless. Assalamualaikum, apa kabar semuanya? Selamat datang di channel Ewok Story. Pada kali ini saya akan melanjutkan serial How to Train Your Dragon Season 2 dengan judul Defender of Bird. Untuk kalian yang belum melihat alur season pertamanya, silahkan klik link di deskripsi, dan saya sarankan untuk menonton alur season pertamanya terlebih dahulu. Baiklah, tanpa berbasa-basi lagi, yuk kita langsung aja ke ceritanya. Dari semua hari dalam satu bulan, hanya satu hari yang ditunggu-tunggu oleh warga Berk, yaitu hari di mana pedagang Johan datang untuk memperjualbelikan barang bawaannya. Kala itu Fishleg dan Toughnut langsung menemukan benda yang membuat mereka tertarik. Sedangkan Gobber melihat tumpukan rongsokan besi yang mana itu adalah benda yang dia cari, karena pasukan besi di desa Berk sudah mulai menipis. Mereka pun lekas membawa pulang belanjaannya ke rumah mereka masing-masing. Singkat cerita, di pagi hari yang cerah, terjadi keributan di antara para warga di desa Berk karena barang-barang milik mereka tiba-tiba hilang. Dari mulai perabotan rumah, baut penyangga, dan senjata seperti perisai juga hilang. Lalu berdasarkan analisis Haikap, terdapat suatu kesamaan pada jenis barang yang hilang, yaitu logam. Untuk itu Haikap pun mendatangi setiap TKP, tempat mereka kehilangan benda-bendanya. Watching the sunset. Dari mulai tempat Toughnut hingga tempat Gobber, Haikap tidak menemukan petunjuk sama sekali, karena di semua TKP tidak ada jejak dari si pencuri ataupun tanda jika pintu dan jendela dibobol. Asrin yang kali itu menemani Haikap meminta Haikap untuk meneruskan pekerjaannya besok, mengingat waktu saat itu sudah menunjukkan maghrib. Singkat cerita, malam pun tiba. Si pencuri ternyata kembali melancarkan aksinya di saat orang-orang sedang tidur. Tiba-tiba kaki palsu Haikap yang terbuat dari logam ada yang menarik. Haikap tertarik ke sebuah asap yang tiba-tiba ada di dalam kamarnya. Dia pun langsung meminta tolong kepada Toothless. Lalu dengan sigap, Toothless berhasil menyelamatkan Haikap. Dia juga menghibaskan sayapnya agar kumpulan asap menghilang. Hingga kemudian, di depan Haikap muncul para naga kecil yang tidak asing bagi Haikap, yang pernah Haikap lawan di pulau Breakneck Bog. Namun kali ini, mereka masih anak-anak. Pagi harinya, semua orang berkumpul di alun-alun desa. Semua teman Haikap mengeluh karena selain barang-barangnya yang dicuri, helm mereka juga dicuri. Kemudian Haikap datang lalu memberitahu semua orang jika yang mencuri logam-logam di desa adalah naga SS yang masih muda. Stoik pun kebingungan kenapa naga SS bisa ada di desa Berk. Fishleg yang mendengar pernyataan Stoik langsung teringat jika naga SS dewasa sangat tidak mungkin meninggalkan Breakneck Bog yang adalah sarang mereka. Hingga kemudian tiba-tiba datang Gobber yang mengeluhkan jika barang-barangnya kembali dicuri, yang kali ini adalah rongsokan besi dari Johan si pedagang. Mendengar kata-kata nama pedagang Johan, Haikap langsung mencurigainya. Lalu dengan ditemani Stoik, Haikap mendatangi Johan yang kebetulan masih berada di desa Berk. Master Haikap and the Great Chief. Johan awalnya tidak mau memberitahu dari mana asal besi-besi rongsokan yang dia ambil. Lalu Stoik yang geram pun memberi sedikit intimidasi yang membuat Johan akhirnya memberitahu jika dia mendapatkan besi rongsokan tersebut dari suku Berserker di Pulau Outcast yang menawarinya dengan harga yang sangat murah. Dengan wajah kesal, Haikap memberitahu Johan jika itu adalah besi rongsok dari Breakneck Bog yang berisi telur-telur naga SS. Lalu Haikap dan Stoik pun pergi. Sambil berjalan pulang, Stoik melihat keadaan desa yang menjadi kacau akibat penyangga barang-barang mereka yang terbuat dari besi hilang. Stoik pun memerintahkan Haikap untuk cepat-cepat mencari sarang naga SS di Pulau Snaggltog, tempat desa Berk berada. Mengingat Berk sudah tidak mempunyai senjata dan semuanya merupakan rencana Dagur, jadi Dagur dan armadanya sudah pasti akan menyerang.
Mendengar hal tersebut, Haikap langsung menemui teman-temannya untuk melakukan pencarian sarang naga SS dengan cara memancingnya menggunakan logam-logam yang tersisa di desa Bak, termasuk helm cadangan Snoutload yang baru saja dia temukan juga harus disumbangkan untuk jebakan. Singkat cerita, di malam hari, di saat semua persiapan sudah selesai, ternyata naga SS terpancing jebakannya. Haikap dan teman-temannya pun mulai beraksi. Naga SS yang sedang dikejar langsung memecah kelompok, sehingga Haikap pun meminta teman-temannya juga ikut berpencar mengikuti semua pecahan kelompok naga SS. Terjadi sebuah kecelakaan tatkala Haikap mengejar salah satu pecahan naga SS, di mana logam pada buntut buatan Toothless dicabut, sehingga mereka pun terjatuh. Kala itu Haikap tidak menyerah. Setelah terjatuh, Toothless langsung berlari mengikuti naga SS, dan Haikap menembakkan tali dari perisai customnya. Naga SS yang risih dengan Haikap yang terus mengejar, akhirnya melemparkan logam buntut buatan Toothless. Lalu seketika itu juga, Haikap akhirnya sampai di sarang naga SS. Kala itu dia sangat terkejut karena naga SS muda ternyata dapat membuat sarang logam yang besarnya seperti sarang di Breakneck Bow. Tak lama dari situ, tiba-tiba datang Astrid yang menginformasikan hal penting di mana salah satu dari mereka mendapati Dagur dan armadanya sedang mendekati desa Bak. Pucker up, Hiccup. Haikap pun langsung ke dermaga untuk memastikannya. Lalu setelahnya, mereka berkumpul di alun-alun desa untuk menyusun rencana. Stoik memberi perintah kepada Haikap untuk cepat-cepat mengambil senjata yang diambil naga SS di sarangnya. Namun Haikap menolak hal tersebut karena Haikap memiliki rencana yang lain, di mana dia akan memancing naga SS untuk menghampiri Dagur bersama armadanya. Untuk itu Haikap pun meminta barang-barang dari logam yang tersisa di masing-masing rumah. Bring any metal you might still have in your houses. Stoik yang mempercayai rencana Haikap lekas memerintahkan warganya untuk segera mengambil barang-barang logam yang tersisa. Lalu setelah semua terkumpul, Haikap beserta teman-temannya pun memulai rencana tersebut. Tough, sound the dinner bell. Kala itu si kembar disuruh untuk membunyikan logam-logam yang berada di tangan mereka saat tiba di sarang naga SS. Ternyata hal tersebut berhasil. Naga SS terpancing suara tersebut, dan mereka juga melihat logam-logam yang dibawa Haikap, Fishleg, dan Snoutloud. Stoy, look. Haikap dan teman-temannya lekas mengarahkan naga SS ke Dagur dan armadanya. Lalu di saat Haikap sudah di atas perahu Berserker, dia langsung membuang logam-logam yang dia bawa. Dagur yang mengetahui Haikap menjatuhkan sendok merasa jika Bak menyerah karena sangat tidak masuk akal. Mereka menyerang menggunakan sendok hingga kemudian sendok yang berada di tangannya hilang serta baut-baut yang di perahunya perlahan menghilang. Kemudian naga SS pun mengambil semua logam yang berada di perahu Berserker sehingga perahu-perahu Berserker hancur seketika. Setelah itu Haikap menghampiri ayahnya dan bilang jika dia akan mengembalikan naga SS ke Breakneck Bow. Ternyata Haikap meminta Johan bertanggung jawab atas kelalaiannya. Dia meminta Johan membawa logam-logam yang menuntun naga SS ke Breakneck Bow. Setelah logam-logam di desa Bak kembali ke pemiliknya masing-masing, para warga pun mulai memperbaiki benda-benda milik mereka, termasuk Haikap yang kala itu membuat suatu alat dari logam sisa. Alat tersebut dibuat untuk mendengarkan pergerakan dan juga suara dari jarak jauh. Lalu Stoik yang baru sampai dari patroli rutinnya di pagi hari, mendatangi Haikap dan mencoba alat baru tersebut. Toothless, plasma blast. Stoik yang mencobanya sangat kagum dengan penemuan Haikap. Menurutnya, alat tersebut dapat dibuat untuk mendeteksi keberadaan Screaming Dead dan juga mendeteksi jika ada perahu yang datang menyerang Bak. Signal fish legs and Saat itu ada suara yang membuat Stoik risih. Dia pun meminta Haikap untuk mendengarkan suara apa itu. fish legs. Haikap yang mendengarnya juga penasaran akan suara tersebut. Lalu dengan ditemani ayahnya, dia pun pergi ke sumber suara. No, Dad, let him go. I think he hears something. Hal mengejutkan terlihat tatkala Haikap dan Stoik sampai di sumber suara. Ternyata itu adalah 3 naga thunder drum kecil yang sedang bermain-main dengan tembakan suaranya. Haikap saat itu meminta kepada ayahnya untuk membawa para thunder drum kecil ke desa Bak. Namun sang ayah menolak permintaan Haikap karena tidak ingin jika mereka mengacau di desa Bak. Lalu setelahnya mereka pun pulang ke desa karena hari sudah menunjukkan maghrib. Actually, we were just testing the thunder ear.
Singkat cerita, di pagi hari yang cerah, semua orang panik karena desa Bug menjadi kacau. Haikap kala itu terkejut karena ternyata para Thunder Drum kecil mengikutinya ke desa Bug, lalu mereka bermain-main di sana. Thunder drums! They are so cute! Barang-barang di desa Bug mulai hancur oleh mereka. Haikap dan teman-temannya langsung diminta untuk menghentikan Thunder Drum kecil. Namun sayangnya, ternyata Thunder Drum kecil tidak mau berhenti dan malah semakin usil. My shop! Whoa, what are those things? They are loud and destructive. Yep, that's what's going on. Wow, they're slippery little guys. No kidding. Hingga kemudian, Tornado yang mulai risih langsung mengeluarkan tembakan suaranya yang berhasil membuat para Thunder Drum kecil diam. Stoik saat itu langsung meminta Haikap untuk mengembalikan para Thunder Drum kecil ke tempat asalnya. Namun Haikap kembali meminta kepada ayahnya untuk membiarkan mereka di Bug, lalu Haikap dan teman-temannya akan melatih mereka. Mendengar hal itu, Stoik mencoba untuk memberi kesempatan kepada Haikap. Won't be sorry, I promise. I already have a whole plan laid out. Now might be a good time to... Di arena, Haikap beserta teman-temannya bergiliran untuk mencoba melatih Thunder Drum kecil. Si kembar juga menamai mereka dengan nama Bing, Bam, Boom. Bing Bam! and Boom. oh yeah, Namun ternyata usaha mereka tidak membuahkan hasil. Thunder Drum kecil sangat susah sekali dikendalikan. Meskipun Haikap bisa membuat ikatan dengan mereka, tetap saja mereka susah untuk dikendalikan. Hingga kemudian, Tornado yang dari tadi memperhatikan akhirnya harus turun tangan untuk membuat mereka diam. Tornado! Come now. We have chiefing to do. Akan tetapi dikala Tornado pergi bersama Stoik, Thunder Drum kecil itu kembali membuat onar yang bahkan mereka kembali mengobrak-abrik desa Bug. Stoik yang sudah kesal akhirnya menyuruh Haikap untuk mencarikan tempat bagi Thunder Drum kecil. Haikap yang sudah putus asa melatih Thunder Drum kecil pun sekarang sudah tidak lagi melawan perintah ayahnya. Dia membawa para Thunder Drum kecil ke Pulau Naga. You're gonna love it here. Great. Di Pulau Naga, ternyata Thunder Drum kecil terus-terusan mengikuti mereka. Mereka sangat tidak ingin tinggal di Pulau Naga. Lalu di saat itu juga, Tornado kembali turun tangan agar Thunder Drum kecil diam di sana dan jangan ikut pulang. Tornado, back to Bug. Di saat mereka terbang untuk kembali ke desa Bug, ternyata Tornado tidak tega melihat Thunder Drum kecil di Pulau Naga. Kala itu ternyata naga liar yang lain tidak menerima keberadaan Thunder Drum kecil. Hingga kemudian, Tornado berbalik arah kembali ke Pulau Naga, diikuti Haikap dan teman-temannya. Di sana semua orang bekerja sama untuk menjauhkan semua naga liar yang terus menyerang Thunder Drum kecil. Haikap dan yang lainnya sempat berhasil mengusir para naga liar yang menyerang. Namun ternyata mereka kembali lagi dengan bala bantuan yang membuat Haikap kalah jumlah. Tornado pun memberi sinyal kepada Thunder Drum kecil. Stoik yang menyadari sinyal tersebut menyuruh semua orang untuk menutup telinga. Akhirnya serangan gabungan Thunder Drum berhasil menghempaskan semua naga liar yang menyerang. Di saat itu juga, Stoik menyadari jika Thunder Drum kecil membutuhkan sosok ayah untuk menjaganya. Lalu disitulah Stoik memutuskan untuk berpisah dengan Tornado agar tugasnya sekarang bukan lagi di desa Bug, melainkan menjaga Thunder Drum kecil. Lalu setelahnya, film pun selesai. Terima kasih sudah menyaksikan konten dari Ewok Story. Silahkan subscribe dan nantikan updatean berikutnya.